kerina kekelengen kami, kam kerina orang tua kami. Minggu enda kita diperkenankan oleh Tuhan. Lako radu ras kita i jenda erlajar mpersiapken diri guna merenungken Kata Dibata si menjadi bahan PA Saitunta minggu enda. Mempersiapken dirita guna ikut kita mengikuti PA Saitunta minggu enda. Kekelengen kami kerina orang tua si hamati kami. Mari sipersiapken ukurta sipindo gegeh man Tuhan, gelah Kata Dibata enda ngajari kita mpegegehi kinitekenta, gelah ula kita lit si tading-tading i bas PA Saitunta enda. Iahken temanta, apai temanta e si agak mekisat keliau usur ikut PA Saitun? Babai ia, bereken keriahen ukur si jadi kesaksindu man bana, gelah katawari paksa pe ia tetap ertedeh ate megiken ras ndalanken Kata Dibata i bas kegeluhenna. Mari sipindo lebe gegeh arah pertotonta man Dibata ras kita ertoto. Keleng atendu jadi kekuaten man kami, Tuhan. Jadi persinget man kami, gelah kegeluhen kami i bas doni enda, paksa-paksa si ibentasi kami lit kerina gunana. I bas PA Saitun minggu enda, Tuhan, ngerana Kam alu kuasandu, gelah kata si menjadi palas i bas perenungen PA Saitun enda tetap teridah dampakna i bas kerina kegeluhen orang-orang tua kami. I bas Kristus enda pertoton pengarapen kami. Amin. Kekelengen kami, orang tua kami, kam kerina Saitun, sioge Kata Dibata. Erpalasken kitab Pilipi pasal 4 ayat 12 seh ku bas ayat 13. Ogeken kami kata enda man banta kerina, bagenda katana. Kueteh nge kai ertina nggeluh i bas kekurangen, janah kai ertina nggeluh i bas kelebihen. Enggo dat aku rahasiana seh maka i ja gia ntah katawari gia. Malem ateku subuk paksa aku besur, bage pe paksa melehe. Subuk paksa aku kelebihen, bage pe paksa kekurangen. Ngasup aku ngalaken kerina keadaan erkiteken kuasa si ibereken Kristus man bangku. Janah tema si ipeseh man banta, i bas kita ngikuti PA Saitunta minggu enda, e me kap, malem ate i bas kerina keadaan. Syalom man bandu kam kerina orang tua kekelengen kami. Minggu enda itaruhken Tuhan denga kegeluhenta. IberekenNa denga kesempaten. Lako kita kerina selaku anak-anak Dibata si persiapken dirita, ikut kita mengikuti PA Saitun i ja pe kita ringan. Ula si tading-tading orang tua kami, mbelin persinget Dibata enda jadi gegehta i bas kita ndalani kerina kegeluhenta i bas doni enda. Ngerana kita kerna realita dan fakta kehidupan di dunia. Nggeluhta bas doni enda, pernah kang kita sukses, pernah kang kita gagal, pernah kang kita kekurangen, pernah kang kita berkelebihen, pernah kang kita sehat, pernah kang kita sakit. Kerina enda paksa-paksa kegeluhen bagi si iangkatken i bas kitab Pengerana pasal 3. Nggeluh i bas doni enda segala sesuatu ada masanya, lit paksana. I bas kita nggeluh i bas doni enda, kalau kita tidak memiliki hikmat yang berasal dari Tuhan menjadi kekuatenta, mungkin kita akan gagal menghadapi kehidupenta. Kegeluhenta adina kita tetap berpatokan kepada pemikirenta, la kal masuk di akal hidup di dunia ini. Mengecewakan, kegagalan tempa-tempa membelenggu kehidupenta. Kinilabeluhen tempa enda jadi sada bayang-bayang yang sangat menakutkan. Si kin katawari paksa pe tetap lit bas ukurta. Sehingga kai si terjadi? Si terjadi i bas kegeluhenta adalah ketika itu bayang-bayang itu tetap menguasai kita, kegagalan, kekecewaan, kebiaren, kekhawatiran, kai si terjadi? Hidup kita semakin jauh dari Tuhan. Kegeluhenta enda la lit nanamna malem ate. La kita ngasup bersyukur, tidak sanggup kita setia hidup di hadapan Tuhan. E maka Yesus ketika dia mengajar murid-muridnya, Matius pasal 5, khotbah i datas uruk enda me jadi gegeh i bas kita ndalani kerina kegeluhen enda. Ola mbiar, ula erceda ate si berkepanjangen, ula aru atendu. Bahkan i bas kita kehilangan pe tetap kita iapuli, sebab kerina paksa-paksa kegeluhen e. I je me kita dat kita sada nanamna uga cara Tuhan bekerja bagi kita. Tapi terdauhen orang tua kami, si nen enda si menjadi palas perenungenta enda, uga maka Paulus ngasup ngalaken kerina keadaan. Kita mau tahu rahasiana. Keadaan kai si inanami Paulus kin? Ya, kuakap radu ras meteh nge kita enda. Pernah ka ia ipenjaraken, iligasi, tenggelam ka kapalna, ibas ia memenuhi kehidupannya sehari-hari pun dia berjuang, dan lain sebagainya demi berita Injil itu dia sampaikan. Banyak pergumulan Paulus, bahkan dia juga sakit, dipenjarakan dalam penjara yang la seri ras penjara i bas zaman genduari, teruh tanah, la erlampu, beralaskan tikar pun tidak ada diberikan, tidak ada cahaya apapun. Kelembapan e erbahanca pinakit e turah i bas diri Paulus. Tapi i bas si e kerina demi Berita Si Meriah e, mungkin kalau Paulus ini kemanusiaanna denga muncul rusur, mungkin dia kecewa hidup sebagai orang yang percaya kepada Tuhan. Tapi si idah Paulus, uga suina, uga serana, uga buena perbeben kegeluhenna, dia tidak pernah kecewa sebagai pengikut Kristus. Engkai maka akapndu la ia kecewa adina enda berbanding terbalik kal kegeluhenna kenca ia mengenal Kristus dan sebelum mengenal Kristus? Kenca ia mengenal Kristus, bertubi-tubi masalah datang ke dalam hidupnya. Tapi kemenangen kalak si nggeluh i bas Kristus. Kai pe persoalen kiniseran i bas kegeluhen Paulus e jadi sada kemalemen ate man bana. Kai rahasiana? Paulus ngangkatkenca erpalasken bahanta enda. Mesera gia kuakap kekurangen gia aku, sakit gia aku, penjaraken gia aku, ku ja pe aku lawes, Kristus tidak pernah meninggalkan aku. Kekuatanku untuk menghadapi kerina permasalahen enda bereken Dibata kal man bangku. E maka tek aku man Kristus, e maka bicara bagenda pe aku penjaraken, la aku kecewa terhadap kehidupan yang kualami. Malem ateku ngalaken kerina keadaan kehidupanku, subuk kekurangan, berkelebihan, sehat, sakit, dan lain sebagainya. Malem ateku nina, karena Kristus tidak pernah meninggalkan aku dalam segala kegagalanku, kelemahanku, kelebihanku kerinana. Isempurnaken Dibata kal kerina nina Paulus. Jadi enda menjadi sada berita si membangkitkan semangatta kekelengen kami. Adi kita nggeluh ras Kristus, tidak pernah kecewa hidup kita. Sakit pe kita langa tersembuhkan sampai detik ini dalam penyakit, dalam ngalaken sakit e, la kam tadingken Dibata. Adi labo kam tadingken Dibata, ula mbiar. E maka Paulus i bas ngangkatken kata enda cirem nge ia nulisken surat e bas penjara nari. Sebab kai? Malem atena. Kemalemen atena e la iban-ban, la ibuat-buat. Tapi inilah jiwanya ketika dia hidup dalam Kristus e, e kemenangenna. E maka arah bahan PA Saitun minggu enda, kita iajuk lako ngusih kengasupen Rasul Paulus i bas ngalaken perbeben ras pe situasi kegeluhen si inanami kam kerina orang tua kami. Si man usihenta ibereken Dibata man banta, Paulus. Bagaimana kemalemen ate yang sesungguhnya bukan karena kesuksesan semata, tapi kemalemen ateta nggeluh erkiteken buena pe perbeben nggeluh ras Tuhan erbanca malem ateta. Perbeben e lanai sinen e jadi sebuah perbeben, tapi perbeben kegeluhenta enda enggo salih bahwa arah perbeben enda me kita nggejapken keleng ate Dibata si mpegegehi kita katawari paksa pe. I bas perbeben e nari kita diajar oleh Tuhan mengerti bahwa kita dipedulikan oleh Tuhan. E maka arah kata si menjadi bahan PA Saitunta enda, kai si harus silakoken? Si harus silakoken e me kap kekelengen kami. Ayo bangun kebersamaan, saling membangun gelah kiniteken reh paguhna i bas kalangen kam kerina orang-orang tua kami, apalagi si ngikuti PA Saitun, gelah kerina kam orang tua kami semakin dikuatkan dan dimenangkan hidupndu bersama Kristus. Ula nggit lolah-lolah, Ula nggit numpah padan, ula nggit kecewa bas kegeluhen enda, sebab kita sudah berdamai dengan masalah. Sebesar apa masalah di dunia ini menurut manusia, jauh lebih hebat keleng ate Dibata man banta kerinana. Uga belinna perbebenta ndauh belinen perhatin Tuhan si nyelamatken kita, si mpegegehi kita, si ngkelengi kita. E maka arah PA Saitunta enda ula erkiteken lit usur pergumulenta kita tidak memiliki semangat untuk datang kepada Tuhan. Ingat Paulus, semakin besar tantangan hidupnya, semakin mendekatkan diri kepada Tuhan, semakin turikenna rusur ulih kinitekenna e, dia adalah orang kuat dan sangat berbahagia hidup dalam keadaan hidupnya. Kita pe bage, kai pe genduari nanamindu, kataken man dirindu, "Aku adalah orang yang sangat beruntung dan bahagia di hadapan Tuhan, karena kondisi kegeluhenku i bas paksa enda, kudatken, kualami hal si bagenda, karena Tuhan peduli dan mengasihi aku. Dalam pergumulanku Dia ada bersamaku, dalam sakitku Dia tetap besertaku. Kai kebiarenku, aku tetap megegeh, dan hidupku tetap diiringi oleh kasih dan kebaikan Tuhan." Semangat kam kerina Saitun, aloken kata Dibata enda sejadi persinget ras pe njemba kita untuk tetap setia di dalam iman dan pengharapan kepada Tuhan. E maka, i bas kita ngikuti PA Saitun lit empat penungkunenna, ogeken kami si pemena. Uga keadaan Paulus bas penjara? Keadaan Paulus bas penjara secara manusia mengatakan memprihatinkan. Tapi iman Paulus nyaksiken man banta wari enda, e maka keadaannya di penjara adalah malem atena karena persadanna ras Tuhan. E maka meriah nge akapna kerna keadaan e, pasti meriah erkiteken Tuhan tetap bersama dia. Mari situriken janah sijadiken teladan man banta, enda me si memotivasi kita, gelah Saitun kerina tetap semangat dalam menjalani kehidupan sesulit apapun itu, karena kita tetap berjalan dalam iringan Tuhan beserta kita. Nomor 2, kai tekadta kenca sieteh uga Tuhan make Paulus nehken keriahen bas Tuhan? Kita pe tekadta i bas kita ngikuti PA Saitun minggu enda. La kita enda mundur, la kita tading i bas ngorati Kata Dibata, gelah kita ngaloken Kata Dibata menyemangati kita hidup bersukacita dan malem ateta nggeluh i bas doni enda. Nomor 3, mari Saitun daftarken kemalemen ate bas umur, keluarga, bage pe perpulungen, sebab Tuhan enggo nehken pasu-pasuna. Adi suruh daftarken pasti melala si daftarken. Kam kerina Saitun ula lupa daftarkenlah enda kerina. La pe kuturiken pasti melala si man turinken guna si daftarken ulih pasu-pasu Tuhan man banta kerina. Nomor 4, bandu bas cara erpantun gelah ngasup Saitun membangun kinirsadan si megah sapih-sapih Saitun. Saitun jago kerina erpantun. Bereken alu pantun, sikapken pantunna orang tua kami, gelah arah pantun e pe nambahi keriahen ukurta kerina. I bas kita ngikuti PA Saitun bage ka pe i bas kegeluhenta. Selamat mengikuti PA Saitun man kerina orang tua kekelengen kami. Tuhan Yesus si masu-masu, ertoto kita. Pasu-pasu Kata Dibata si menjadi bahan PA Saitun enda Tuhan gelah jadi gegeh i bas kerina kegeluhen orang tua kami. I bas Kristus enda pengarapen kami. Amin.